Huriani tu hatta sudedo hita pasti marsita tahun hama malumni sahid. Tupa adong donang martau-taun hita mangai rengeni parsahiton di podomanna. Dala saya di pabuabuan. Alai di jauh hatan debatado hita borengino marhite turput natazahaon asaunang madele hita. Alai toktong ma benget marsihohot makirim jala sadanari hobar tu tema minggu dari minggui maka berzuhon martangiang. Tentu hamunaka damang dainang hahanggi di bagas satu hatta Yesus tahamolate hoddo naung di palua debata hita mamulus orsong-orsong ni COVID naung pola 2 tahun lilingga sudedo hita marnida torobdo nagwa kosa torop naguan perkerizuan, rarat pengangguran, rucur usaho, dohotlan akan asing. Alai tong magomos taranggutod ditangyak tabi, asanggiat tumibu mangirput, soit ni COVID nasa pulusiyay, siya bangsopta, siya keluargata, siya huriata, rodi sadok portibion. Jala posdoro hatta hobar tu tema ni minggu sadarion. Dioloi debatado tangiang ni akka partigor. Hurian itu hatta diturpuk natazaha pertanyaan non dibarita dona nakok Tuhan Yesus tu Jerusalem madohoti sada pesta di sini. Ternyata nang pe debatado anak ni debatado tu hatta Yesus songozol may mana didoho tido akaulaon di tonga-tonga ni hazol maon. Danggay be madaw ibana siyani. Danggay be eksklusif ibana ala anak ni debata ibana. Di si di patorang gona adong sada paridian doh 5 sopo-sopona namar goar Bethesda. Sian hata Heber, Bet, Jabu, Esda, Asini Roha, Bethesda, lapatanna bagas Asini Roha. Alai nang pe di si bagas Asini Roha naking di patorang go marpeahan do di si torop akan marsahit akan hacitan akan tiarapon akan sarion nama pitung dohlan na asing. Sesuatu na kontradiktif do berengota hatorangan ni Bethesda bagas Asini Roha hape torop di si akan marsahit na paimay mahon hagugutsang ni Aiki. Mulota pamana naking diaya topat di dook suru-suruan ni debatado na tuat marobas-obas tubagas paridian manggutsang Aiki. Jalay do naking isi na parzulo bongot di hagugutsang ni Aiki malum masahit na sahitaha pitaho. Alai kon na parzuloido na ido dapotan hamamalum ni sahit. Alai adong marisinaking dibaritahon sahalak naong 30 tahun marsahit liling na. Mulut 30 tahun wayang rupani ngamen dekati satu ngaba tu nate marsahit. Dia belum marsahit kita pe sadari seminggu sebulan dang dia depe tumi bakko sahit ni na marsahit di Bethesda. Ahiro Jesus tu bana. Nang malupo
Ala di boto Jesus do ibana disi, di ida ibana pihak disi, gabe di suku Jesus ma ibana, naing malupo, sasitonga suku-suku tuhita do saunari, suku-suku ni Jesuson, naing malupo manangdang. Marhite-hite suku-suku ni, di patorang go tuhita na di boto Jesus do sasitonga. Dia ma pardangolan ni namarsahiti. Yesus itu maha tahu, Yesus itu maha hadir. Mulai suku Yesus ibana naing malupo nina lapatan ni di boto Yesus do nareko di bana. Dia peduli dengan orang yang sahiti. Mulai dokon neng malupo lapatan na nang penang martau taon nang songoni lilinga ibana marsahit alai dang sukot tangan ni Tuhan Yesus laho madapol majama doho pamalupon ibana. Jadi nang pe songoni rengeni na marsahit dari trupuhon gudang go hape tok sitiruot sian ibana. Danggabe manikot ibana ala liling marsahit. Hape dinggoluta si sonarion, melodung adong marsahit sebulan apalagi setahun, jangankan 10 tahun, nungay dokon tumagom maon mateon. Bahkan nakakeluarga pe dokon asini rohayate, tumagom man yan mulotung lumor handohan debata mangalap ibana, unang merdu sana nakanakon na aka paupuna, aka keluargana. Behado dibayan na marsahiti mengalusi suku-suku ni Tuhan Yesus. Ido ibana dia ya pitu, iya le Tuhan, dangarong perhuau kuna manuguau tu paridia ni dihagugut sang niaiki. Ay madoro peau, nunga di joluan na asing au mijur. Marhiti-hiti padohanot sa sitonga secara include di perhatutu ibana dong. Haporsyon na di Tuhan Yesus pamadupon ibana. Ala itu tu songo zolma ibana nang marsahit 32 tahun na subuh bergerak tubuh na dohot normal dang joluan ibana beyaka zolma nama buan ibana tuhagugut sang ni aiki. Mula dihita si sonari dia sudah hopeless ngamadili sa sitong nga ibana hampir putus pengharapan bahkan homeless 32 tahun tu dia man yang sudah keluarga na lao. Ubay suarong nanggosada pe maparrohahon ibana. Kung namatak sa sitong nga hatsi niya te 32 tahun, keluarga pedangarong, say malengling mata ni mana mamereng akarongan na mersyado, arong ko keluarga na mabuan, hape ibara ng arong mabuan. Sa datang tangan dihita, dito nga tonga ningulo mga dobi para sa hiton, jangan-jangan keluarga, tidak menjadi kesembuhan bagi keluarganya sendiri saat dia menghadapi penyakit. Tapi sa sitongan yan, kehadiran ni keluarga, yan nakonna, natorasna, madongan ibana, itu sudah menjadi kesembuhan bagi orang yang sakit. Alay nang pemadele ibana, hopeless ibana, di tonga-tonga ni situasi songonido di dok Jesus, mamaret tahun ibana, mangulahon na so mungkin di zolma, alay sangat mungkin di juluni debata. Dia mamuseno yang berengot tay somolo di dok, say di juluani zolma ibana, madok gutsang aiki, di juluan zolma ibana
HP ibana dangadong mabuan. Jadi ternyata sama-sama namar sahih pe zuk do dangadong rasa solidaritasna tuak kadongan nana marsahid. Holad dirina di sarihon. Ini ada kompetisi yang sangat tidak sehat dan tidak manusiawi, mengabaikan sesama, memupuk individualisme, kompetisi hanya untuk kepentingan sendiri, padahal seharusnya berkompetisi untuk kepentingan bersama. Dipakulingi debatado hita hamunak kadamang dainang hahanggi pinaribot di tonga-tonga ni ganup akaparsahiton naloh tu hita nang gabi redi hita gabi ale-ale ni namarsahiti gabi sahabat ni namarsahiti. Ada hati yang rela mendengar saja, sesungguhnya ini sudah menjadi kesembuhan bagi orang yang sakit. Ibanda ulok naking sasitonga betis da bagas asiniroha, tetapi di situ tidak ada kasih kepada sesama orang sakit. Nama Bethesda tidak lagi mencerminkan orang-orang yang ada di Bethesda itu saling mengasihani, saling menolong yang satu dengan yang lain. Hamunaka damang dainang dungi diaya walido Jesus ma hehe maho hiddat ma lagim mardalam maho. Dia mulut parrohahon tulu kata kerja ison perzulu hehe maho hiddat ma lagim dungi merdalam mau. Dala dia sia memang pitrido di hisar baibana di hiddak malagina laus merdalam. Dang di patorang di turpuk tahun nadong rasa ragu ni namar sahiti di hata ni Tuhan Yesusi. Dang ido ibana dang boya zong Tuhan dangin na ibana. Ala tu mangi do ibana. Sian tu persuruan ni Tuhan Yesus daripada hamaulon naloho tu pamatanga. Mari kok na sadang uli namar Tuhan sa sitonga boydo hita hapataran ni zolman namar sahi di tulpuk taon dipakulingi debata sa hehe hita makidat lagi mardalan muse. Au sadiri amang akainang maluhubayak ko 30 tahun ibana mudum dilagenai ay hulalangay di sibi ibana satabi mablokon narotak siya dirina di siba na mudum di siba na binum ay mardalad ng buhay. Hampir dipastikan lagenai pe lagi yang sudah bau busuk dihinggapi lalat dan bahkan sudah menambah penyakit terhadap dirinya sendiri. Alai Yesus madokon hehe maho hiddak malagem mardalam maho dungi diulahon ibana may lapatanna ha porsion ibana mangaloi persuruan ni Tuhan Yesus itu mual ni hamamalum ni sahid di ibana. Pangoloyo ni, pangulahono ni di hata ni Kristus do hamamalum ni sahita di ngulut taon. Unang majola pitor sahit fisik, sahit kanker, doho sahit ginjal, alay sahit ni hasul mauta. Di pangoloyota di hata ni Kristus itu mual ni hamalumon na parzulo dihita. Paduahon ng dohon ni Tuhan Yesus ti ibana asa mandiri ibana sa diri mangoloy hata ni Yesus sopolay komersigatong tuhalak.
Mulai do ibana dang adong perhuona dang adong keluargana ala yang gosonari, jangan lagi tergantung kepada orang selain daripada tergantung kepada firman Allah yang membawa kesembuhan bagi dia. Dihusor Tuhan Yesus nang orientasi ni pemahaman namar sahiton, sian orientasi hama malum ni sahit marhite aek, gabe orientasi hama malum di bagasa diri ni tuhata Tuhan Yesus. Adang ubalga hama malum sian aiki daripada Yesus sendiri. Ay Yesus dopat daw ni bolon na sumurong mual ni nasa hama malum ni sahit. Daw tumibakon hagugutang ni aek na masa di Bethesda. Buido ta sungguri zo zamita na dari minggu sa tokin hama malum ni sahiti marhite miyak. Alay sotung gawitadok tumibo hasiat ni miyaki sian hasiat ni hata ni Tuhan Yesus. Ibad na huawarani hodro mazami tahun na dari minggui agar jangan sampai kita lebih takut kepada minyak daripada firman Allah itu sendiri. Apalagi ada yang memperjualbelikan apa yang disebut dengan minyak, itu sebetulnya sangat bertentangan dengan kehendak Tuhan. Hamuna kadamang dohot dainang dia mazulo saranari narikot berengot taison. Mulai do Tuhan Yesus hehe maho hidak malagim. Ainung ngabe parohol sahit doho lagi na sadiri. Labatan na ikot doho di tadikon asa sikop hama malum ni sahit di ibana. Marhiti pardohan hehe maho hidak malagem mardalam maho unang besay lohoto di masa lalu nama beko marsahit. Alaiko na dong habaranion laho morot siani humusor siani manadikoni asagabe tarpariahi hita hama malum ni sahit. Hurian itu hatta sadanarin namat sarekot si auhonot tasian persurun ni Tuhan Yesus itu namar sahiti ima asaolo namar sahiti mengubah citra diri, mengubah self image yang sudah salah terhadap dirinya dan adong benaolo maparwahonau dan adong be keluarga dan adong perhuoku dan lain-lain, tapi Kristus mengubah mindset, mengubah citra diri, mengubah self image seseorang supaya bangkit dari penyakitnya. Tersungguh dia contoh ni hamunak kamang dingoluta si nuaing. Misalnya dihitai pedong ko naung gabe peyam, bahkan seolah-olah melegitimasi bahwa penyakitnya itu tidak lagi mau disembuhkan. Iban narong zolma dangolo bemangan, dang mungkin bemalu biau jadi mate na mau batu magom ma dangolau mangan. Itu self image yang harus dirubah. Itu citra diri yang harus ditinggalkan dan move dari citra diri seperti itu. Atau kalau ada juga orang sekian lama berobat tapi tidak sembuh-sembuh, maka dia menjadi pesimis, tidak lagi mau makan obat. Karena citra dirinya sudah memahami bahwa obat itu tidak lagi menolong dia untuk menyembuhkan dia. Tetapi Amsal berkata, hati yang gembira sesungguhnya adalah
obat yang manjur. Tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang-tulang. Jadi saya tanah marsahid, apa marsahid do? Sisaku sahid na bedo hitan yang sa sitonga. Alay tong masamangat kita medalani yakang ngulunguluta nang pemarsahid alay tanunuti nguluta paso-paso ni debatado hita anggiat humipas nang tuaka tiki nanengro. Na perpunaking dia siya idokon di tiki ariaha do di pemalung Tuhan Yesus ibana. Ima di hari Sabat. Hape taboto do di halak Yahudi ikonari peradiana do hari Sabat. Halai Yesus mengulahon pamanupon na marsahid. Dia malapatannya. Ikon tahanguluhod do lapatan ni Sabat secara operasional. Unang holan Sabat dalam arti seremonial. Gabe sosa diri dan adong mangulahon maningaha. Alai di hari Sabati ikotonggo hita mangulahon ulahon na denggan marujahan tulo muni rohani debata. Memang adong ko tradisi ni halak Yahudi meluari Sabat dan boy mabawa barang lowis 5 kilo mardalan. Ini hukum-hukum yang dikembangkan oleh Yahudi. Jadi muladong jolma mabuat tilama lowis 5 kilo, dia dianggap berdosa kalau berjalan. Nah, saya yakin tilam daripada orang yang sakit ini mungkin sudah lebih dari 5 kilo. Karena sudah lembab, sudah punya air, mungkin di situ bajunya, mungkin di situ makanannya. Kalau di kilo, pastilah lebih daripada 5 kilo. Tapi Yesus berkata, bangkitlah, angkatlah tilammu dan berjalanlah. Lapatanna di paune Tuhan Yesus do pemahaman ni Yahudiyon sian Sabat naholan hohom sadiri gabe Sabat untuk momentum berbuat baik, untuk menunjukkan solidaritas, menunjukkan kebaikan bagi orang sesama dia. Di bawah malum maka sahita. Nuaing pesuk Tuhan Yesus do tuhita. Neng malu po dalu semai di bagasan rohat tabe.